Fe enw i Dyma Gwern a dwi'n astudio Cymraeg chymdeithaseg. Ddewisais i astudio trwy'r Gyfrwng Gymraeg oherwydd dyna fy mamiaeth, dyna beth dwi wedi arfer efo adre ac oedd jyst yn naturiol i fod eisiau defnyddio hwnna tra'n astudio yma yn y Prifysgol. Un o'r manteision mwyaf o astudio trwy'r Gyfrwng Gymraeg ydy'r dosbarthiadau bach. Oherwydd hynna, dyn ni yn cael profiad fwy personol yma yn y Prifysgol, yn dod i nabod y darlithwyr, a maen nhw'n dod i nabod ni hefyd. Felly, maen nhw'n gallu teilwra unrhyw beth i ni'n bersonol ac yn gallu helpu ni datblygu fwy. Hefyd, mae o'n helpu ein cyflogadwyedd yng Nghymru yn y dyfodol mewn swyddi. Oherwydd bod fi yn astudio trwy'r Gyfrwng Gymraeg, ges i help ariannol fel grant Coleg Cymraeg a Gwobr Coffa Gwyn Thomas ges i hefyd. So ni yn hybu eraill i astudio trwy'r Gyfrwng Gymraeg oherwydd mae'r dosbarthiadau yn llai a mae'r profiad lot fwy personol. Hefyd mae o'n haws os ydych chi'n dod o ysgol Gymraeg i ddod gyda'r geirfa a mae'r newid o chweched neu coleg yn lot haws i ddod i'r Brifysgol wedyn.